Muaj tsib tug niam ntawv uas nws nyob tom qab ua rau koj kaw ncauj rua ncauj, los yog hais tias koj ham lib raws li tsib tug niam ntawv ntawm no. Ob tug thib ib yog tus npos thiab tus mos. Tus npos thiab tus mos ntawm no ces koj yuav tau kaw ncauj na. Xws li yog tus npos, tus npos no ces tus yaj ceb, nws nyob tom qab koj yuav tsum ceb mus rau tus npos, ceb, leb, yog hais tias cab. Muaj tus npos koj yuav tsum kaw mus rau tus npos tas li os. Cab, xab, los yog hais tias tub, tub, los yog hais tias lwb na. Tus npos koj yuav tsum kaw ncauj mus raws nws tus npos tas li na. Xws li tus mos ntawm no, tus mos ces koj hais ntawm koj ob daim di ncauj. Tus mos no ces koj yuav tsum rov qab tawm lub suab los rau ntawm koj ob daim di ncauj dua thiaj li thwj. Piv txwv li tus mos, tam, tem, tham, nem, them, thiab mus rau khem, los yog hais tias twm, twm na. Tom qab koj yuav tsum rov qab mus rau tus mos tas li. Tam, tem, tham, nem, khem, twm no na. Peb nqis los rau ob tug hauv qab hauv no. Ob tug hauv qab hauv no ces yog tus no thiab tus do. Koj tus nplaig yuav tsum mus lo rau sab saud. Txhua txhua zaum koj hais tom kawg koj tus nplaig yuav tsum lo rau sab saud raws li tus no thiab tus do no na yom. Piv txwv li tus no, nan, tom kawg koj rov qab, tus nplaig rov qab mus nyob rau tus no tam neej dua, nan, nan, kan, tus nplaig yuav tsum nyob rau tus no tam neej tas li, kan, pen, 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 xwm, nan, tun, nan, kan, pen, xwm, nan, tun na. Lus Nplog koj tsum cam pen, tus nplaig yuav tsum rov qab mus nyob rau tam neej ntawm tus no xab kub, rau qhov muaj tus no nyob tom qab. Los rau tus do, tus do no mas lub suab nws luv luv, nws tua tua, nws tsis zoo li tus no na, tab sis mas tus nplaig yuav tsum mus rau sab saud thiab. Piv txwv li hais tias tus do yom, deb, beb, thej, yog li tias pab thej na, thej, taj, dej, los yog tias pej na. Tus nplaig yuav tsum rov qab mus nyob rau tus do tam neej dua. Deb, peb, thej, taj, dej, pej na. Li no mas thiaj li thwj. Mus rau tus ko yom, tus ko no ces yog tus, koj ob lub qa yuav tsum sib lo rov qab raws li tus ko. Tus ko no ces, ko no koj hais tom koj lub qa ces thaum kawg koj lo lus koj hais lo twg los kav liam, thaum kawg koj ob lub qa tsum rov qab los sib lo thiaj li thwj, Nplog thiaj li nkag siab. Piv txwv li tus ko, kub, hub, npab, hab, tej, lej. Tus tom qab koj ntsia raws tus tom qab xwb, koj yuav tsum xab kub raws tus tom qab xwb koj thiaj li keej na. Xus mus hais tias ko, kub, hub, npab, hab, tej, lej. Koj tsum cam neej li no koj thiaj li, koj tseem hais lus Nplog tsis tshua khwv los koj xab kub mus li no no ces Nplog nkag siab. Koj hais tsis keej los koj tsum xab kub mus kom twb thwj li no Nplog thiaj li nkag siab na.